Ephraim mishing omnamun masaber chu kumzabi tam tak chungin theologian te historian te le scholar te rulwa khattu thuru gani a adamale evi no chwa anni chu shiatlar takani lain Ephraim munjung jang ero chu mi ngai dan sang sanga lakani Genesis bui na seidanin adamale evi no chwa anni nuwa eden huan chu abo halwa chu ai chuan pathianin kerubim tele mei khandai chu chutwana nuna thingveng turin achak kong khara ada a he thil hian mishing te chu swalna an nei laya chutwana nuna thing thilti theina chu an man theilo nan ani hei hian pathian vena le Bible eden chu shadzwi to lo tak chu shofia tumin ngaidan sang sang oma Zangina theory, the mercy theory anti mei chu hengai dan hian no chwa chu khongaina awanga ti ani a adamale evi an swal nuwa chatwana na thing theira an eita ani chuan pathian laka shangin chiale tha shain annung kum khwa donani chuwangin thina chu mishing te chunga swal ang main alo omta ani theory dangla chuan the symbolic theory anti theory ti ani a chuta chuan hengai dan hian eden hun nai theilo chu thoi lo na awanga an chan kha wungreng tura ti anni a hlataka changa eden hureng chungin an nei thei tolo turmin na fam kim chu an she chuak zel don ani theory dangla chuan the false hope theory based in the cloud theory ti ani a adamale evi nunna thing an hnai le thei ni chuan an swal chu an mani tho chuan a ti re thei ani an ringani no chwa an ni hian he kong hi kharani a chandam chu pathiar changa local chu ani ti ati chiang ani eden veng tu garabim de chu thil siam nim tak an ni lawa thil nung sang chak tak pathian lai thu thleng veng tu dia soi an ni fo Shilfiana loya chuan an hna te chu mishing te laka eden zep hlatani a mishing te ta na ngai theilowa a omreng theinan ti anni thuthlung loya eden huana thil thleng zui chu seizui ani tolo awangin shilfiana sang sang alo piang chuakta ani The Great Flood Theory, Toilet Theory, anti mei hi hengai dan hluya hian Genesis a toilet chu leihi nasatakin asiam danglama eden chu abo ta vekemo shia theilovin asiam ta emo ani anti ani toilet chu mishing ke swal na chunga rorel na mei ani dawa swal ma cover form kim hnung ber shuk fainan ani anti bok leisiam danglam na sataka wang khan eden mel mang ruipanga shangdar po chu abo ta vek ani theory dangya chuan the decline theory ti ani a he theory a ve thung chuan he shilfiana hian adamale evi veng tu an omtolowa wangin eden huan chu a cheta ani anti huna local zela thingle huan chu alo chuai na lo cheta a nim sang sang chuan alwa khada a moina fam kim chu abuwa eden chu rang hnoya lo changin alo danglamta ani he hi Genesis a ancelona asai chu ani anti theory dangya chuan the relocation theory mundanga sun theory tina ania hengai dan thu ga chuan eden chu ti chha tan lawa lekhovel ajangin vanlama sunani anti hengai dan hi bible bung nunglam iswan crossa akhenbe rup rulaka paradise aum tu thu atiamna le thu panbua Jerusalem thara chuan chatwana nunna thing omchung chang soina nen hian ain le thap bokani he thil hian eden thiang hlim chu von himani a nekina siam thatle ani tur thu akok ani amak angreng hle a mundanga sun theory hian tunlai science abik takin quantum physics achangin ain zuzui hle bokani science in eden chu asoi chalawa ma se khovel inangle dimension sang sang ngai dan hian paradise zep ani chungchanga entirna ape ani quantum principles superposition le khovel tam taka om thu ngai dan
hi eden chu kan sha thelo dimension a adanglam leka a omti ngai to na atan entir na a man thei ani hei hi bible a vanin hong soina nen ain mila mi tu te emu chuan sha thelo khovel an mu ani hun masa atang to in nam sang sang shaman tile mu thei na nei mi te chuan nun uluk tong trai emu ngai to na shat fin na awangin khovel danglam tak wan fam kim an mu thu an soi to thina ni heng an soi te hian et bible a eden nen ain annan na satak anei fawa paradise ang tho nam sang sang ming sang sang an ko ve bokani chanchin hui te le zol nei te mi thiang hlim te le zin mi te sei danin hengai danen hian ain ang hle the apocalypse of baruch kumzabi ni namia chuan zolnei barukan eden chu mishing khovel laka shang mu theina anga muni in asoya Saint Marcus of Egypt kumzabi palina ve thung chuan vantir ko hoven adama huan chu mu theina ani ni in asoibok Saint Beren the Navigator kumzabi parukna po Celtic chanchin luin Bible asayangin luisinga wanwang famkim amu thu asaybok Alexander the Great kha in shachawanga Alexander the Great chanchin luya medieval legend saidanin paradise kongkhar khenga enna maktak amuwa rimti danglam takasya alu ero chu atheilo ani atiani mosia ero chuan juda te thuruk ngaina tu te soidanin mosia chu sinai tlanga online chatwana nunna thing amuani kha Saint John medieval kumzabi som palina mi chuan chaklam paradise kyanga bangsang takle kan theilo ram aumti aziak bok ani ataksa le dimension lam fa te baka eden huan le Al-Kerubim te chu thlaraw lama fiana lian zok peng ani bok hershel fiana hian kerubim te chuan eden chuan zepa dakin hun mishing te lule thei hunatan anwung himani thuruk chen khada chuan eden chu thlaraw lama fiana hunani a pathian thubong tura thutluk na le in pek na in lule thei ani anti mei khanda in thiam na le shana inkar danglam na aintira lule nan chuan thelna le in thlak danglam na angai zia atilang chiang bok ani juda te christian te le islam thuruk wang tu te chuan miringom te tana paradise siam that ani tur thu an soi boka chen khat chuan eden chu mitam jok ti thiang hlim ani rualin azau zela nakina mishing khovel nen ain siam khom le anganti kerubim du chu intiam kamna veng tu ani a mishing te pathian nen anin rem le ma chu eden huan chu an veng don ani Bible nge po in edena luna dal tu te chu nakin huna an labawang ti asaya isaya bu chuan khovel siam thar remna le mona alo let le tur thu asai boka thupang bu chuan Jerusalem thara nunna tui puile nunna thing chu atar lang boka hei hian eden chu a omani ti atik chiangin nakina athlen fam kim tur thu akok ani Christian te chuan beisi na hi Christa thilti swal an sia ti topa thil siam zong zong siam thattum na nen ain thlongjuma juda te chanchina ve thung chuan khovel siam thar mesia beisi na nen ain thlongjuma mishing te chu pathian le thil siam te nen an omtir lama an umang che in an inrem to don ani atopna tan chuan eden huan chu mishing te hun pasaber le an hun to motorani a chanchin chu akal kwal chhuak le anga an hlau to chu an mu let le tur thu atiama kongkhar to chu in pei to te ta nakin huna hon le tur ani ti chia te mo zepe mo dimension danga son emo ani po in eden chuan khovel fam kim le paradise hon le be seina chu ala entir zel ani irin zong ani ve emle